Saluton. Mi nomiĝas Julie. Mi nomiĝis memore al mia praavino, emigrinto el Irlando, kiu alvenis en Usono en 1842. Mi neniam renkontis praavinon Julie, sed mi scias kelkajn interesajn aferojn pri ŝi. Unue, ŝi estis bona bakisto, kiu estis konata en la familio pro siaj ĉerizaj mufenoj. Due, ŝi ofte kantis malnovajn irlandajn kantojn. Mi scias tiujn aferojn, ĉar mia avo kutimis kanti tiujn kantojn al mi, kiam mi estis knabino, kaj mi ofte bakis ĉerizajn mufenojn kun mia avino. Dum ĉi tiu filmeto, mi ludos la melodiojn de mia praavino per mia irlanda stana fajfilo, kaj mi bakos ĉerizajn mufenojn. Ĉerizaj mufenoj estas faritaj kun acidaj ĉerizoj. Maturaj acidaj ĉerizoj aspektas kiel bombonoj en la branĉoj. Mi plukis ilin en la fruktoĝardeno printempe, forigis la kernojn kaj frostigis la fruktojn. Por ĉi tiu recepto, ni uzas 2 tasojn da ĉerizoj. Jen la aliaj ingrediencoj. Estos ligilo por la recepto en la kreditoj ĉe la fino. 1 kaj duono taso da faruno, duona taso da sukero, duona taso da lakto, kvarona taso da oleo, 1 ovo, 1 kulereto da vanila ekstrakto, duona kulereto da baksodo, 1 kulereto da bakpolvoro, 3 kvaronoj de kulereto da salo, iom da bruna sukero por surmeti. Kaj nun mi bakos. Mixu la sekajn ingrediencojn. En aparta bovlo mixu la malsekajn ingrediencojn. Lavu kaj drenu la ĉerizojn. Aldonu ilin al la sekaj ingrediencoj kaj mixu ĝis ili estas kovritaj de faruno. Tiam mixu ĉion nur ĝis ĝi estas kombinita. Minimuma mixado ĉe ĉi tiu punkto helpas teni ilin malpeza. Metu la bataĵon en mufena pato, kiu havas bakpeperojn. Aspergu la suprojn per bruna sukero. Baku dum 20 minutoj je 400 gradoj Fahrenheit. La mufenoj estas pretaj. Kaj nun mi manĝos. La mesaĝo de ĉi tiu filmeto estas la jena. Se vi havas infanojn aŭ nepojn aŭ pranepojn, baku kun ili, kantu al ili, kaj eble 50 aŭ 60 jarojn poste ili faros malgrandan belan filmeton pri vi. Eble eĉ en la internacia lingvo Esperanto.